Kewangji MAC kiliga hut ke joy kepen BJP atum kache pahai thek je aphan ke damtang aruni phainer kebarni Sanmilan so mini stadium sports complex auditorium along Pristha Pramukh Sanmilan amai padopon Korkanthi pen Mahamaya Constituency BJP Mondal committee atum chelang pen ke padopon bangso Pristha Pramukh Sanmilan amai along alhi sarpuaman pen Karbianglong Autonomous Council EM Raju tiso chetongdun Bangso hut Korkanthi BJP Mondal Committee amai pudolo ingti kongchun bang Dhansing Ronghang lapen MAC kiligalong karjab dunji aphan pura tiket ke hang dunji aphan kachisik ding atumang bongpen Joysing Rongphar Robinson Rongpi Sundar Singh Kramsa muning tipi anpar ta penangan BJP asong japo atum chetong dun rinti Bangso amai along non kewangji MAC kiliga hut koson si BJP asong kachepa haidun thekji ma lapen anparta Pristha Pramukh asayar pukedeng pon atum koson si rada long kachingki chethan damji ma bangso puthak chethan chepare pon lagi Pristha Pramukh mai Pristha Pramukh mane pace in charge ala PST na long ICC electoral roll nang le dema maso electoral roll long ICC pace aparman in the pace in charge in development ke bad do se alang litun NCP ni maso Pristha Pramukh Sanmilan kisan dan BJP ni tum chingrumsi saya laplin no labangke bangja election Karbianglong Autonomous Council elections 2020 na 2020 kini tum chingrumsi saya laplin no pendela dag bangke pini lamangso Pristha Pramukh Sanmilan no bangala dag Korkanthi ni gado re gergya bangko kai teman do lap Halapu Mahamaya BJP Mondal Committee hin pen dokmoka longkam teron auditorium along ke padopon Pristha Pramukh Sanmilan amaya long aluhi sarpo aman pen EM Lunsing teron kachetong dun along kelang cari dun abangpu Bhaskar Hendik lapen non kewang GMAC kiliga hut kachepati dun ji aphan tiket ke hang dun bom abangpu anupom tok bi pen danglok ke ongdung atum chetong dun rinti Dokmuka pen Samsing ingti Karbianglong lai